Fyri seks árum síðani bjóðaði Føroya Tele fyri fyrstu ferð 3G pluss í Føroyum. 21 megabit á fartelefonini. Tað var nógv tá. Nú kundi føroyingurin ikki bara browsa, men eisini hyggja eftir YouTube á fartelefonini. 3G-netið hevur nú tænt fyri seg, vit fara víðari. Vit byggja nú eitt nýtt net. Eitt net til framtíðina. Eitt net í heimsklassa. Útbyggingin er í gongd, og í desembur tendra vit fyri 4G pluss í Havnini, og restin av Føroyum kemur í kjalarvørrinum. Um eitt hálvt ár dekka vit alt. Lat okkum samanbera ta góðu gomlu tøknina við ta nýggju. Pink Floyd, The Wall, ein góð gomul pláta, ella hvat man skal kalla tað í dag, fyllir sirka 50 megabyte frá iTunes í góðari góðsku. Vit seta 3G-fonina í gongd við at downloada. Tað gongur ókey skjótt. Man nær líka út at seta kaffimaskinuna í gongd og flyta parkeringsskivuna. Tað er so í hvørt fall skjótari enn at renna oman í plátubúðina eftir vinyl. Nú seta vit 4G pluss fonina í gongd, og ímeðan vit bíða, hó, hon er longu liðug. 50 megabyte upp á 3,5 sekund. Ókey, tølini á borðið. 3G-netið koyrir sum sagt í einari ferð upp á 21 megabit. Megabit er nøgdin av internet, tú kann kroysta ígjøgnum um sekundið. Skjótasta breiðbandið, sum koyrir gjøgnum ein kaðal, ein koparkaðal, sum er grivin niður old school inn til húsini hjá tær, koyrir upp til 50 megabit. 4G pluss netið spreingir skalan við einari maksferð upp á 260 megabit. Tráðleyst niður á fonina. Hetta er ikki bara internet í lumman, hetta er speed í lumman. Men 4G pluss er bara byrjanin, tí nú endar tíðin, tá Føroyar altíð vóru seks ár aftanfyri tøkniliga. Hetta er eitt sindur hemmiligt enn, men Føroya Tele er farið inn í eitt strategiskt samstarv við Huawei, har Føroyar, saman við einum øðrum býi í Kina, sum eitur Hong Kong, verða nýttar sum testmarknaður fyri nýggja tøkni. Okkara komandi fartelefonnet hevur ein kapasitet til eina ferð upp á ikki minni enn 430 megabit. Nú er slutt við at samanbera okkum við onnur lond, nú kunnu tey samanbera seg við okkum. Við eini reaktiónstíð, eisini kallað ping-tíð, upp á 2 millisekund frá 100, sum tað er í dag, verður nýggja netið klárt, skjótt og vakið, tá sjálvkoyrandi bilar og rasandi skjót ferð verða gerandiskostur. Okkara nýggja net er ikki bara í heimsklassa í dag, tað verður tað eisini í mong, mong ár framyvir. Vælkomin til framtíðina og vælkomin til Føroya Tele.